Salut diolch a donemad en tolagat. Pemzek te zo a bet rastet meuraenez e mor karib gant ar gorventen Melissa. Vraiment me o siouled an avelioù, on eus geledez kem gant ar gazetenerez Yaouang, o chom e Jamaïca. Province Santez Elisabeth i Jamaïca, distrujet ge Melissa. D'un tregond a vez goumitche le bet tihet an enezen ge du non hag a horvanteneu kraouan bet je le biskoar. Pemzek te goude, ichom ten un treu, ilot keriev. An dour hag an tredant zo tistrei e keriadennou zo, tamm a tamm, me kemer a ra amzer. Degadou a miliajo a dud, no deus ket a di, distrujet eo bet skolioù, hospitalioù, kalzig a chikour e trevro adel zo e ruedie, e Port Kingston, chikour a berzbrochal, chikour ar berzbroioù bihan or randvro e giz ar Salvador, hag o deus kaset boued hag tudie. Meur a vleso ima Melena ichom i Jamaïca. Bivet i deus ar gorvanten i Kingston, kerben or vro, une bet ur yad a wirok, oem bet i dar ampret geuti. Evidon eo an eil gwech beva seurtrao, var lenne on eus bet an ouragan beril, e mis gwere da ovil peva var nugen. Moi ket bet a dredant pa douspen tregon nervez, med ar vechman eo kalz krinfort. Dan ar nugen eus o mar ui Jamaïca, milia da war eralo de skolot peptra, me kengre de chomor bo blanc par mahel. Kalzig a dud e Kingston a glas chikour, pen ur rei arc'hant, pen ur rei gwad, pen ur rei diliat, bouet, dour, ur bern trao, ur bern tud a aoz, gant ur minibus, mont da jikour e keriaden man keriaden. Mont a ra va raok, med ir kenan e vo. Drestol men de diarzezet ur loden a ekonomie ur vro ar un dourichtele hag ur labourdoar, djioudeu tihet gant ur gorvanten Melissa. Setu ur skeudenn a vo dizale e bu espem des ar vrestis. Un tramgar var a linen nevez a taou e chanter. Irio a kroget an degnikourien da arnodi ar sistemou sinalioù a surentez a ben trimizrik e rang linen be an tramgar be a digore des officiels evit klokad rouet da transport chou ar meurger. Kuitaom an tramgar evit mont var zu ploveil kichen kemper en un atan an vet legumaj kergwen ur roublat neus divizet labourad an douar a samblez. C'hwer blaso o deus divizet an a yam deus al epole en em stalia evel labourerien douar. O veza ijinourien var an agronomiez e an avezen mad ar bet-se. Staliadin e ploveil nepel eus ar vrovigouden e l'ermement familhan o chom. Produet ve un dohugen legumaj disinvel e kergwen, o c'heuliak koulzadou ar bloaz. Ama ziskwez an beza ampart var e micher e o pugur e be prientet mad an traoù. Kemeret on eus kalz amzer, evit deski ar micher, gant stagioù, gant labour, et tifern paysantet al. Met ben ar fin l'or a zo gant labour ar reom, hag ur ster a zo, se zo talvoudus evidon. Bet mercher evit gwerzet al legumaj vareon en tifern, pratikoù niverus a moussoarzus a ze ingal. Alors, ur saladen. Ja. Hag e rest zo da poeza, ok. Tout an traoù a zo mat, hein. Ni zo vonomant evit kavout boued evit ar yerc'het. Setu, mat eo peptra. Ne ket pochub da verz al legumaj etre fin a miz genver beteg fin miz ebrel. Setu neus ket kalz gant nomp, a neus ket moyen gant nomp da mirou da legumaj gant chambre froide a tout, setu pa ouezet vo da verza pa de pevar mis pe pem mis, me adet vo traoù a ozet vo traoù vid ar bloazeu, quoi. Evit ar mare emañ anaian o feurmit a chen kergwen digant kumun ploveil. Me prestik emañ o vont da brena an douar evit kendechel da zioren orak trez buer.